Lama kaham koroi jeng ferang koroi tui kaham nangjaknai koroi omo hai halok gobang kugno kami amchai rogono nukjagogo. Jesuk bo haste hapangni barja tuijak okrarokno sawibo mungsapano yapri romjakya. O halogono godalai matongo kami amchaini lukurok. Thanglaisu khlainani bagui jongjal nugui mungsapano khlaiya kisasuk borok rok tei kisasuk neta hinjaknai rok. Omo hai halok rokno nugui no 48 korom chora constituency ni bising khopjaknai Koiramparani halok nuguikha MLA Poldangsu. Thangui nugui mani yagulo nukha parani halok belai no hamya thanglaisu khlainani bagui lama tongmani bo lama kuwagui thangjak. O lama kuwagui thangmani bai malkhung eba khe chikon malkhung rok phano phainani chukliya. Lukurok sak hamya klai khebo ambulance malkhung rok phainani bo chukliya o lamatui. Asuk joratui o lamani halok hamya ongjak. Wati wakhe o lamani halok taibo se kiri singcha ongui hamya patimung rok phano patinani chance tongjago. Asuk ke hamya o lama. O lamao it kaisa pano korikha. Lama bohaino kuwagui tolarogo klaijak tei abai baksa srwngnai rok tai bazar hati khainai lukurok o lamatui no thanglaisu ma khlailaio. Lamano nugui no 48 korom chorani MLA Poldangso belai no kha khamjakmani. Aboni yagulo bo lukurok no lama kaham rwnani kokri kalangmani. O kokri kalangmani bai tini o lama no swnamnani bagui chaitokha MLA Poldangso. O lama sakao no kaisa bridge swnamkha bini chaitokmung bai. Bridge ni samung busuk joratui swkangui tongkha tei busuk joratui khlaijak tongkha aborokno thangui naikha MLA Poldangso. Abai baksano o samung sapta kainani bisingo no dati pairwnani bagui bo haino chaitugui tongo MLA Poldangso.